Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde tarík Marc 2025, cónibaror hóboror máze onorá beggúnore Global Rohingya Forum USA r bani President Muhammad Ayub ar Global Rohingya Forum USA r zedún membar ókkol asé, inor torfóttun mozlum Rohingya Bangladecor refugee kempot asé de ítarare ar Bormat zulum ottacárot asé de Rohingya ókkol ar dec bidecot asé de Rohingya ókkol, duniyair máze zedún musolman ókkol asé, ín beggúnore Romzan Mubarek. Héndilla e Romzan macore cántir sáte, mozbutir sáte ek báiye arek báiyore zettóran fare ettóran modot ókkol goríyore zaiyore, ekzone arekzonore ador muhábbot goríyore, ebadotor sáte e Romzan macore haçaibálla Global Rohingya Forum USA r bani President Muhammad Ayubor torfóttun acá ummed goríyore zar. Zibá niki United States of America, USA, Wisconsin State, Milwaukee townor máze táke. Ar GRF r headquarter óilde Milwaukee townor máze. GRF r bani President Muhammad Ayub e Rohingya koumolla buliyore lamba cómoi foijjonto ni kam gorí aiyér de héndilla kempot máze yó beca beci modot ókkol goríyore aiccé de héndilla yó asé. Aijja cónibaror hóboror máze onorá beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttu sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. Militarir kucíc Aikkafor IDP kempot asé de Rohingya hoicca fuain ókkolore balazuri hamot golaibar. Myanmar junta sorkar ar terrorist Mog bagi AA loiyore lorair hámla, Doctor Tonor Rohingya musolman ekzonor zohom. Bormar decóitta ókkol Thailandor máze bekanuni goillé de 669 zonore gereftar ek macor bútore. Terrorist Mog bagi AA gereftar goijjé de 29 zon Bangladeci ar Rohingya masoya ókkolore ei diye. UNHCR or head Filippo Grandir visit Rohingya refugee kempot. Aikkafor IDP kempor máze bonti goríyore raikké de Rohingya ókkolore balazuri hamot loibálla military torfóttun attack pressure diyore aiyér. Héndilla arek saidottun terrorist Mog bagi AA donni Myanmar junta sorkar military loiyore lamba cómoi loi lorai goríyore aiyér de yíanor zoriya tará hána fina loiyore, sola fira loiyore yó beca beci duk toklifot asé de yíanor fúañti fúañti e military IDP kempot asé de hoicca fuain ókkolore balazuriyore hamot golaibálla latat pressure ókkol diyat asé buli hoiyore hóbor faa giyé. Proctor Tonot tákiya Ucha Biraman 33 bosór kessú malamal kinito zadde e cómot máze terrorist Mog bagi AA loiyore donni ar Myanmar junta sorkar loiyore asimbit maramari cúru ónor zoriya e Ucha Biramane beca beci zohóm faiyé buliyore hoiyé. Héndilla ehón hospitalor máze dabai ocúd lor buli hoiyore hóbor faa giyé. Héndilla terrorist Mog bagi AA donni Myanmar junta sorkare tará lorai gorí de cómot máze eçe asé de kessú Rohingya musolman ókkol tará ódode beca beci duk toklif fa. Héndilla kessú mori zagói, kessúye beca beci zohóm faiyore aiyé de buli hoiyore hóbor faa giyé. Héndilla muntun tará zodi ore héndilla lorai goríyore aiyé de óile Proctor Tonor máze tákite aró beca beci muckil óiyore aibó buli hoiyore hóbor zanai. Bormar decór máze military anare kok goríyore lonor fore Bormat asé de pablik ókkole beca beci duk toklif fadde yíanolla Bormar pablik ókkolottun oinno decót zaiyore ham goríyore familire solaibálla kucíc gora fore de yíanor máze Bormar decóitta 669 zon tará niki Thailandor máze bekanuni báfe goliyore sormo ókkol gorer ítarare Thailandor sorkaror torfóttun Thailandor dhoilla bodhoilla tonor zaga ókkolor máze zaiyore ek macor bútore 669 zon Bormar decóittare dóri felaiyé buli hoiyore Thailandor sorkaror torfóttun elan goijjé. Terrorist Mog bagi AA e Bangladecór nabdoijjat mazé bekanuni mas sár buli hoiyóre kissú Bangladecóitta mas sóiya ókkol ar kissú Rohingya mas sóiya ókkolóre Februarir 11 tarikká diyan buthot mazé 10 zon mas sóiyare dóronor fore abar Februarir 20 tarikká sairgán buth dóriyóre 19 zon mas sóiyare gereftar goijjé buli hoiyóre hóbor faiyé. Héndilla tará beggúnore terrorist Mog bagi AA nizaiyóre bondó gorí rakíyóre taráttun zendilla sáki kol gorá fore héndilla sáki gorónor fore Bangladecór BDR loiyóre hotá hoiyóre taráre wabes de félaiye buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla terrorist Mog bagi AA e Bangladecór doijjat mazé bekanuni mas sár buli hoiyóre manúic ókkolóre héndilla gorí dóriyóre nizagói dóile Bangladecór gorib gonda manúic zetará asé ítara hás goríyóre zetará mas saiyóre há ítara becá beci duk tokolifor hálotot aibó buli hoiyóre hoiyé. UNHCR or head Filippo Grandi Bangladecót sófor goijjé dé íba Bangladecór toitta sorkaror president Daktor Muhammad Yunus loiyóre mocora gorónor fore Rohingyar mamalar uore ar Coxbazar elakat asé dé over 1 millionor uore Rohingya refugee kempor mazé Filippo Grandi Refugee Relief and Repatriation Commissioner Additional Secretary Sir Muhammad Mizanur Rahman loiyóre hokkán kempot mazé visit gorónor fore Rohingya ókkolor hál haliyot ókkol soónor fore Triple RC r head loiyóre camp wise asé dé CIC r uggúa meeting ot mazé házir óiye buli hoiyóre hóbor faa giyé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.